Tuh, tembok di sebelahnya tuh. Untung lagi nggak ada anak-anak main bola. Biasa anak-anak main bola di sini ya. Iya. Iya. Banget. Ke belakang. Dari situ soalnya tembok. Tuh. Iya. Oh, ini tembok, iya tuh.